Ini untuk anjingnya ada 2, tapi buntutnya itu kenapa ya? Lagi sakit apa ya? Tapi saya takut juga untuk lewat sana. Ada 2 ekor anjing, jadi dia satu itu, dan satu saya mau lewat dia ngumpet ke sini nih guys. Nih dia ngumpet. Tapi saya mau cari jalan lain aja deh. Gak mau lihat sana. Takut saya. Karena ini ada bekas-bekas ininya juga ya. Sakitnya tadi di bagian buntutnya juga tadi. Saya mau lewat sini aja deh.